Hringrás kolefnis hvernig kolefni ferðast í náttúrunni. Við erum með kolefni sem grunnefni í öllum lífrænum efnum eða flestum og til dæmis grunnefnið í sykri. Þegar við brennum sykri þá verður til koltvíoxíð. Plöntur taka koltvíoxíð til sín og búa til úr því sykur. Þetta einfaldasta hringrásin. En stundum þá binst koltvíoxíð þegar við borðum plöntuna sem úr sykrinum, að þá geymum við það í vöðvunum okkar eða í líffærum eða einhvers staðar. Notum orkuna til þess að byggja upp líkamann eða það binst bara í plöntunni sjálfri. Þannig að við getum verið með miklu lengri í raun einhverja daga þegar þetta væri fluga sem deyr svo, því að svo þegar flugurnar deyja eða mús eða bara kýr eða þess vegna mannfólk, að þá rotnar lífveran og kolefni fer alltaf aftur í umferð, aftur og aftur og aftur. Það eru margar hringrásir sem hægt að teikna upp, mislangar. Ein þeirra, sem eiginlega hvað lengst, hefur tekið hundruður milljón ára, en það kolefni sem við fáum úr olíu og gasi sem við erum að grafa upp á kolum. Af því að það voru plöntur sem að bundu kolefni fyrir einhverjum milljónum eða hundruðum milljónum ára síðan. Kolefnið var í jörðinni, við sækjum það svo, kveikjum í því og þá erum við að bæta kolefni inn í umferð sem í raun ætti kannski ekki að vera þar.